Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. I pueblo di Kòrsou un felis anochi. Awe un bia mas den nos programa Un Mihó Kòrsou ta posibel. E shona laga nos bai bek kon e programa aki a start sinku di februari 2013. Pasado o historia ta forma e base di nos kada un. E ta krea nos sosiedat, nos kustumbernan, nos idiosinkrasia, nos kultura. Kada eksperensha, kada eksperensha den kada un di nos bidanan ta forma nos. Ta hasi nos e persona ku nos ta. Esaki sin kita ku nos tin e obligashon i deber pa ku nos mes di superá nos mes tur dia di nobo, positivamente, mehorando nos mes emoshonalmente i tambe espiritualmente, sin na ningun momento pèrdè nos humildat. Pa asina tur dia di nobo nos ta un mihó ser humano, un mihó suidadano pa nos pais. Tur eksperensha, bon i malu, ta eksperenshanan ku ta keda grabá den nos. Nos no ta lubidá. Esaki mas aun ora ta trata di bo pais en general, kaminda susesonan, desishonnan ekonómiko, hurídiko i polítiko ta afektá i influenshá abo, pueblo. Kaminda desishonnan ku ta afektá bo, no tur ora ta den bo man. P'esei, bo tin e derechi di wòrdu informá, di haña informashon verídiko i balansá. Dikon? Unu, pa nos sa kiko a pasa nos den pasado pa asina nos analisá i siña for di dje. Dos, pa nos por krea e futuro ku nos tur ke pa nos i nos pais den su totalidat. Pasado mester stimulá nos di siña mehoransha, patriotismo, humildat, speransa i positivismo. P'esei ta prohibí pa lubidá. Pa nunka mas no kometé foutnan ku a influenshá bo bida negativamente, pero tambe pa usa i adaptá kosnan positivo pa e mihó futuro. E mihó Kòrsou ku nos tur sa ku ta posibel. Prohibí pa lubidá ta pa stimulá abo pueblo pa di un forma sano analisá i diskutí i asina forma parti di nos desaroyo duradero i asina konhuntamente determiná rumbo di nos pais. Siman pasá djaweps nos tabata tin un programa kayente, kayente ku abo partisipando fervientemente riba temanan ku ta rekardá nos pais, susesonan ku ta influenshá nos futuro tur dia. Awe nos bai atendé e programa di un forma. diferente. Kosnan ta pasa, tin dia kosnan ta pasa pasobra nan no ta tuval. Nan ta sosodé n'e momentu hustu ku nan tin ku pasa. Bo ta kontra bo ku hendenan pasobra e tabata meant to be pa esaki sosodé. Un porta ta sera, shete otro porta ta habri. Nos tur ta biba den e situashon ei tur dia. Den siman ei, di tur e kosnan ku ta drenta tur dia, email, Facebook message, Twitter, WhatsApp, Blackberry message, shownan awe nos ta biba den un mundu konektá. Di un forma òf otro, un hende por lokalisá bo. Ami di mil manera, e manera mas fásil, a kres ta keda nos kantor. Nos ta yega Guinana, ora no tin reunion di parlamento, mayoria bia mi ta kinan. Sitanan, manera djaweps awor, nos tin dia di afsprak. 20 hende, mi no por handle mas ku 20 hende riba un dia. Nos ta kuminsá fe den oranan di meinta, dies or, nos ta kaba tres or di atardi. Anto nos ta kumpli ku afspraknan konforme e petishon di nos pueblo. Djaweps awor, un bia mas, manera nos tin ta hasiel e kuater aña largu kaba, nos lo bolbe kumpli ku esnan ku hasi nan petishon. Den siman aki, messagenan, mensahenan ku ta drenta, tòg tabata tin un ku a impaktá mi. Mi sa si boso a wete, pero pa esnan ku no a wak-e, mi ta bai referí na dje na e momentonan aki. Dora Mañele, ayera, seis ora i 51 pm, m'a disidí di share. M'a share. Un 30 hende a like, anto 26 hende a bolbe share. Anto e tabata bisa lo siguiente, Let's let God back in our schools. Anto e potret bo ta weta seis mucha, edat di entre sinku pa shete aña, riba e, nan nos bisa, e design, anto e ta bisa bo share if you agree. Nan kres? Awe. Let's let God back in our schools. Share if you agree. Anto ami a share. M'a but'é riba mi wall di mi friends page di Facebook. M'a tweet'e. M'a but'é riba mi fan page di Facebook. Pero tambe m'a laga MFK but'é riba nan wall. Nos a tweet'e, nos a Instagram'e, anyway, nos a comparti'el. Anto, mi ta weta cu 26 hende mas a share despues di mi. Dus nan a agree y nan a share y nan a sigui share. Mi ta kere asina ki nan a sigui share. Y awe, mi ta bolbe bisa bo, e locual cu ayera den tur e cosnan cu bo ta haña of hende ta buta riba bo Facebook cu obviamente un ta henter dia bo tin tempu pa social media, pero mi ta saca como e figura publico cu mi ta un ora y mei, dos ora di tempu no trae otro, reparti por ta mi ta trata na monitor social media. Anto m'a disidí ku esaki mi ta share. Anto mi ta agrí den su totalidat. Pasobra no tin un manera den nos bida pa nos por logra e destino ku Dios tin pa nos den e mundu aki di e hende bibu si no ta na momento ku nos lag'é ta den nos. Anto, den e kuadro aki, ora mi a wak e mensahe aki, mi di, Mi tin ku share. Paso, si mi por kontagiá positivamente e mucha. di kuater, sinku, seis, shete, ocho aña ei ku e ser bunita ei ku por ta no edat demasiado lat den nos bida tin ora nos ta sera konosí kuné, ku ta Dios. Kon great mundu lo tabata ta si di bèrdat nos por a kontagiá abo na edat yòn ei? Anto p'esei m'a share e imágen aki. Sun ku no wak e, bo por subi riba un di e social media pagesnan ku nos ta manehá. Anto alsnog like e, alsnog share e. Pasobra nos tabata papia over di moral. Nos tabata papia over di konsenshi. Bo sa, ta ora bo laga Dios den bo, ora e ta test bo, ora e ta, bo sa, bo ta, bo ta mak mei e kosnan ku bo ta bisa, kiko mas robes por sosodé bo? Ku tur e kosnan ku por ta pasando bo. Pero sabi ku Dios ta bezig ta test bo. E ta bezig ta purifiká abo. E ta laga e temperatura subi te na e temperatura ku oro ta smelt. E 4000 grado ku oro ta kuminsá smelt. Kaminda ta saka tur e produktonan impuro ku por ta tin den oro ei. Te ora e haña e oro sólido ei. Anto bo ta resistí. Hm? Bo ta resistí. Pasobra Dios tin un propósito den kada un di nos bida. I e ta buta bo outomátikamente di kana e kaminda korekto. Pasobra n'e momento ei e ta bira parti di bo ku ta bo moral i bo konsenshi. Anto outomátikamente e konsenshi ku ta hasi bo doló na momento ku bo sa ku bo ta hasiendo algu robes, n'e momento ei Dios ta obrando den bo. I esaki ta e e pensamentu tras di mi manera di a wak e mensahe ku ayera, ma pos mi no sa share algu fásil, pasobra mi no ta biba pa e social media, mi no ta biba pa e Facebook, mi ta us'el komo instrumento pa komuniká. That's it. Maginá bo si mi tabata traha tras di e kos henter dia. Lo mi tabata es improduktivo ku abo no ke pa ami ta, komo Gerrit Francisco Schotte. I ta p'esei, ayera, na momento ku m'a wak e mensahe aki, ku un hende plats riba mi wall, mi di, Mi ta share. Mi ta share. Let's let God back in our schools. Anto awe, awe, m'a kabi haña e total picture di kon e mensahe ei a drenta, a impaktá mi ayera, te ku m'a share, te ku m'a tweete. Anto awe m'a kabi komprondé kua ta e meta òf e enseñansa un bia mas ku Dios tin tur dia den nos bida. Obstáculo, enseñansa, e ta bisa shape bo. Pero no ta, no ta nos tur tin e tempu pa pasa dor di tur e retonan. Bo tin ku permití pa Dios drenta den bo. I hopi bia p'e drenta den bo, bo mester purifiká tur lokual ta den bo kurason. Odio no ta pas den bo kurason ku Dios den dje. Bo tin ku saki odio. Anto un hende a siña mi ku op gegeven moment bo tin ku hisa e telefon anto yama esun ku bo tin un renkor tras di dje diesinku binti aña largu. Anto sin ku bo ke sa te ta perturba bo di por avansa den bo bida. Hm? Te pleitu di diesinku aña pasá ku un ruman òf un famia serkano òf e bon amigu di diesinku aña pasá ta perturbá bo awe di por logra bo metanan. Bo ta frakasá, bo ta yega kasi kasi na e éksito i gloria ku bo ke logra den whatever bo ta hasi komo siudadano den bo pais, pero tòg bo no ta logra. Anto ora bo bai analisá den bo bida, ta e kosnan chikitu aki, ta e kosnan ku ta perturbá bo. E relashon ei ku a kibra di un forma abrupto. E relashon ei di doño trabou ku bo. E relashon ei entre un ruman huntu ku bo, un amigu di kas. Fe bo fe bo adolesensia. Bo tin ku laga bai. Bo tin ku pidi pordon. Bo tin ku hasi e gesto ku por ta bo tin ku lubidá ken tabata tin e kulpa. Ah? Ah, te ta robes. Ami n'ta bai yam'é. Anto e otro ta pensa mesun kos. Te ta robes. Ami no ta bai yam'é. Anto na final nunka boso a yama otro. Pero e binti, bintisinku aña di trayektoria e koe a stroba bo henter bo bida. Shonnan, e e Dios ku tin ku biba den nos kurason ta bira e moral i konsenshi ku ta laga nos biba bon na final di dia ku tur hende. I ta esaki ta lokual ta pasando na Kòrsou. Nos ta biba ku envidia i renkor ku na final di dia nos ta un pueblo asina desuní ku nos no ta logra di ta e pueblo ku ta ekselá den tur aspekto. Nos no ta. E divishon. Let's let God back in our schools. Esei tabata un parti di lokual, ya, ayera. I manera mi a bisa ora te, Insta share tin asina tantu kos ta wòrdu butá riba Facebook, pero no ta tur esaki ta algu ku a realmente impaktá. Shownan MFK tin simannan, ya kaba tres siman, anunsiando bo ke join MFK, abo komo hóben bo ke join MFK. Awe un splikashon rondó di e konsientisashon di tur lokual ta sosodiendo den e kuadro di MFK, preparando pa elekshon. Dos luna pasá MFK a anunsiá ku nos ta preparando pa elekshon. Esei ke men ku tur e trámitenan ku tin ku sosodé ante e fecha ofisial pa tene un elekshon, nos a start awe. Ya kaba bintikuater persona ku a apuntá nan mes ku nan ke subi riba e lista polítiko pa bai un elekshon. Ku no ta wor aki, ta na 2016, pero e proseso a start kaba. Aki dos siman djasabra nos lo tin un dia di estudio ku tur e miembronan di MFK i esnan ku ta interesá i a bin ta interesá nan mes pa forma parti di e organisashon polítiko. Kiko nos ta? Nos ta un organisashon polítiko. E no ta un trabou, e ta un organisashon ku miembresia, miembronan ku ta partisipá den e organisashon, miembronan ku ta kontribuí tambe ku nan pago mensualmente na e organisashon. Tin ta paga dies florin pa luna, otronan ta paga te ku 450 florin pa luna. Ami ta un miembro ku ta paga na mi organisashon polítiko, por ehèmpel, 450 florin pa luna, komo miembro di mi organisashon. I asina mi tin otro parlamentarionan ku tambe ta paga, por ehèmpel, 350 florin pa luna. I mi tin miembronan ku ta paga shen, ku ta paga 25, ku ta paga dies. I t'esaki ta e trabou huntu ku nos fundraising, sí, e outonan. E biaha e dos último outonan promé ku aña kaba ku nos ta logra mantené. Karin, ha? Ba yama na sede? Ba papia ku Karin? Karin, Karin ku ta traha tur fin di luna por kobra su salaris. Rosetti, un studiante studiando pa accountant ku ta traha na MFK e último tres añanan, ku tambe fin di luna Danki n'e kontribushon di nos miembronan i nos aktividatnan di fundraising por kobra. Pero t'e dos hendenan ku na momento ku ora abo pueblo ta yamando pa un di nos òf pa mi persona òf pa kalke informashon, nan por ta atras di e telefon sintá. Lus sendé. Un airco ta drei. Un kantor ku nos ta paga nos hür pa nos por sinta, pa nos por operá e operashon komo nos organisashon. Pero, alabes reunionnan ta wòrdu tené pa prepará na temanan ku despues ta desemboká den defensa pa abo komo nos siudadanonan. Krítika tin ora aporte pa abo, nos siudadanonan, poña lo hustu, òf tenminste nos ta trata di para ku lo inkorekto ta wòrdu si den bo direkshon. Ku hopi bia, manera bosan por a weta, den e último dos añanan aki, nos un por stroba e mayoria di diesun di aktua den bo kontra. E organisashon polítiko aki ta bezig ta renforsá su kapasidatnan interno ku abo. Abo ku a apuntá ku bo ke partisipá den e organisashon. I esei ta lokual ta sosodiendo e último dos lunanan aki for di na momento ku nos a anunsiá ku MFK ta preparando pa elekshon. E 24 hendenan ku a apuntá nan mes ta bai ta den seshonnan kaminda nan ta bai haña sa struktura di nos demokrasia, debilidatnan di nos demokrasia, fuertenan di nos demokrasia, e konsepto di e trabou di e parlamentario, e konsepto di e trabou di un frakshon den su totalidat, e trabou di e parlamentario kon e ta desemboká den e mihó ròl ante esun ku ta buta bo den su parlamento. E desbalanse demokratiko ku tin den nos pais, e nesesidat den un reforma demokratiko ku tin ku tuma lugá den e pais aki pasobra mester trese stabilidat polítiko. Pa asina abo por wòrdu goberná di esunnan ku realmente bo a vota p'e. Un proseso kaminda no solamente adulto ta partisipando, pero awor nos a habri tambe e ala hubenil pa esaki por krese. I ya kaba vários hóben ku a apuntá nan mes ku nan tambe ke renforsá e tim di MFK, e tim di Movementu Futuro Kòrsou, despues ku di mes nan tambe haña tur e enseñansa. Kiko nos staatsinrichting? Kiko nos demokrasia? Kon gobernashon tin ka den otro? Bon òf malu? Den ki direkshon nos ta bai mehor'ele? Nos parlamento i henter struktura di nos trias politika, e enseñansa ei ta bai wòrdu partisipá den kreashon di e ala hubenil. Pakiko? Pasobra nos ta kuminsá krea i invertí pa mañan nos tin lidernan nobo den nos komunidat. P'esei, e pregunta na bo, Hóben, bo tambe ke join MFK? Yama 461 7766 òf email nos na office apenstaart mfk punto cw. Sí, e app ei ku bo sa bin ta weta riba social media ta meant to be pasobra nos ta kreando e oportunidat pa abo, e hóben, tambe ku bo tin interes den polítika ku bo por desaroyá bo mes den esaki pa asina nos krea sea e follower bon instruí ku kiko polítika ta komi bebe awe òf e lider ku ta nase den e persona ku tin e kapasidatnan i tur elementonan pa un dia por ta un lider ku lo lideresá asta e pais aki atrabes di e vehíkulo Movementu Futuro Kòrsou. Esei ta e trabou ku tin impaktantemente último tres simana aki ta saliendo den nos kanalnan di social media. I e hóbennan ku ta bezig ta apuntá nan mes por for di un edat mínimo di dieseis, ku pèrmit di nan mayornan. I e seshonnan ku ta bai tin ku e hóbennan aki ta juist pa moldia. pa duna nan, share informashonnan, asta partisipá den proyektonan di lei ku ta wòrdu prepará awe pa wòrdu pasá den parlamento, bo ta logra partisipá. Bo lo ta den e kushina tendiendo, analisando, habriendo tur aspekto di lokual abo mester pa mañan bo por ta e polítiko ku e nanishi polítiko pa por komprondé ki ora un kos ta bon, ki ora un kos ta malu pa bo pueblo. I asina vota kontra di algu ku lo masakrá bo pais i vota pro na momento ku lo tin probecho no pa un grupo pero pa un totalidat di un komunidat haña for di desishonnan ku bo ta tuma den parlamento. Esaki ta un tiki lokual den e próksimo lunanan lo sigui sosodé, preparando un bia mas pa elekshon. Djasabra awor, dia sinku di novèmber, un studiedag impaktante. Miembronan di MFK, no e wikènt aki, djasabra, esun otro, aki dos siman djasabra, dia diesinku di novèmber, Un studiedag impaktante shonnan. Miembronan di MFK ku a apuntá nan mes, prepará. Ta bai ta tres ora di enseñansa ku direktiva di MFK a prepará speshalmente pa boso. I esnan ku no apuntá ainda, no pèrdè pasobra ta bai ta un dia speshal. Ta bai ta un dia ku nos a kaba eksitoso. Pa e organisashon aki Movementu Futuro Kòrsou. Paso e mihó Kòrsou ku ta posibel ta wòrdu lográ kada bes bèk di nobo mas garantisá na momento ku nos ta bon prepará. I ta p'esei nos ta preparando nos mes p'esaki. E mihó Kòrsou ku nos ta bai laga nos pais biba den dje. Ami huntu ku abo trahando p'esaki sosodé. Dus, ta bolbe ripití, join MFK, sí. Personanan, ya kaba bintikuater persona ku a apuntá nan mes, ku a bin na sede, apuntá nan mes ku nan ke subi riba e lista. Dos, a start un proseso. Bo ke join MFK, bo ke bira miembro. Bo ke partisipá aktivamente? Tambe ta sosodiendo. Un averahe di dos miembro pa siman, dos persona pa siman ta apuntá nan mes últimamente pa bira miembro di MFK. E siman aki awe atrobe un hende nobo, ayera un hende nobo. I awor aki kreando nos ala hubenil. Abo hóben, si bo tin interes pa polítika i bo ke mishi mas di serka, MFK ta bai krea su ala hubenil. Anto, e lokual ku nos ta bai duna ta informashon. E ròl di e parlamentario, e minister, e promé minister, staatsinrichting, tur lokual awe ta bon, pero tambe kosnan ku no ta funshoná den nos sistema demokrátiko. Nos lo papia i kompará sistemanan demokratiko aheno di otro paisnan. Nos lo tin temanan ku ta di e dia dia di politika. Tambe, ya ora bo ta miembro, bo lo forma parti di un nukleo ku ta atendé tur e temanan aki i bo tin i bo ta haña partisipashon. Pasobra ta esei ta lokual Movimento Futuro Kòrsou ta hasiendo. Nos a prepará internamente e último dos añanan aki nos organisashon. No lubidá ku a nase 27, ah, djis promé ku 27 di ougùstùs 2010, riba 17 di mei 2010, i ku awe apénas kuater aña, pero ku nos ta bis'é, ora nos a nase, e struktura no ta t'ei. Nos a bai elekshon, nos a goberná despues dos aña, pero MFK mes komo struktura di un organisashon polítiko, te último 24 lunanan aki nos a bin ta hinka tur nos kosnan kaminda nan mester ta. Pa MFK por sobribibí un dékada, dos dékada i semper keda produsí esun ku ta sirbi su komunidat di e mihó manera. I t'esei ta e siklo ku nos ta awe. Nos ta kla pa sigui krese internamente i bira e organisashon ku por akapará doshen, treshen, kuatershen miembro si tin mester. Paso nos formule ta hinká den otro p'e funshoná, pa abo por partisipá demokrátikamente. I p'e lider sabi di liderá tur dia su miembresia. Paso ora bo bira prome minister di e pais bo ta liderá 150 mil hende i asta e miyon turistanan ku ta drenta sali durante un aña. Paso ta esei ta e tarea. Na final di dia nunka no lubidá ku kada desishon ku bo ta tuma ta un desishon ku tin ku impaktá positivamente e totalidat i no un grupito, no un grupo. Movementu Futuro Kòrsou den kresementu, full swing, tur tur, ha? No lubida, tur tur, manera semper tabata e lema tras di kampañanan elektoral, tur tur ku Schotte. Tur tur ku MFK. E famia ta kresiendo. I e lider a soportá hopi kos i lo tin mas kos di soportá. Pasobra Dios lo laga e temperatura subi te na e 4000 grado ku mi a papia hoy di oro. Ora e oro ta bai smelta i ke bira líkido, e ke saka tur e impuresanan, e koper, e zink, e ke sak'é afó, p'e tin e puro oro ku e tin mester pa na final e por logra e meta pa e komunidat aki. E lider ei ku por resistí, nan poko, por resistí ni 10% di lokual mama ku mei kaba. Nan a sali kore bai kaba. So nan no ta lider berdadero. Nan a kai ku parashut riba e stul di prome minister. Pero ta esei tin puresanan ku nos tin ku saka for di nos sistema demokratiko tambe. Nunka mas bo no por permití ku esun ku bo no a skohe ta sintá ta tuma desishon den bo pais. Pasobra e desishonnan lo tin konsekuensha negativo pa bo mes. Shonnan tin mas medida na kaminda. Tin mas medida na kaminda. Nos a anunsiá dies dia pasá den un programa. Manera esun djawe, nos a anunsiá ku José Jardim huntu ku koalishon Gabinete Asjes ta preparando mas medida shonnan, mas medida kontra e komunidat aki. Asta tin den gangnan polítiko ta ta zona ku ta bai tin un aanwijzing atrobe riba Kòrsou. Uhum. Shonnan. Un gobièrnu ku leinan di konsenso ku na final di dia analisá kuater aña pasa nan a primintí bo den referèndum di si ku e sinku leinan ku bosan a aseptá den referèndum lo solushoná tur problema den e pais. Analisá e leinan, nan a resolvé bo problemanan sosial? No. Nan a resolvé problema di violensha, delinkuensia i kriminalidat den e pais? No. Nan a resolvé e problema di alto kosto di bida? No. El a resolvé e problema di falta di empleo den bo pais? Tampoko. E leinan ta funshonando? No, nan no ta funshonando. Bo mester di un komishon pa evaluá ku e leinan ta funshonando? No, tampoko. Nos no mester di dje. E leinan no ta funshoná. E lei ta funshoná pa otro dominá nos atrabes di e leinan. Pa nan tin grep riba un pais kaminda den tur tempu, treshe aña pasá, tabata tin e oportunidat di nan hasi e mihó ku e pais i nan no a hasiele. For di 54 nos ta bibando nos autonomia, shonnan. Anto laga nos aseptá ku si nos no ke, nos mes no ke, laga e pais aki progresá, bisa mi. Anto ri mi por biba ku e resultado ku nos ta bibando, pero no por ta asina ku nos ke otro resultadonan, anto nos ta sinta ketu mira otro ta bari nos bon intenshonnan for di riba mesa. No por, shonnan. Esaki no por. I mi ta yega na otro un tema. Tres abogado, yu di Kòrsou, ku ta lanta tur meinta ta bringa di un manera òf otro pa nos pais. Nan tabata tin e kurashi. No paso nan tabata den e tolda di no, mi ta menshoná esaki. Paso lo mi menshon'é tambe pa esunnan ku a kere ke sí tabata ta e mihó kos, anto resultá di no ta, mi ta bisa, nan a bringa ku fervor pa nan kreensia. E sí, awe hopi di nan ta atmití ku nan a kere robes. Pasobra awe nos tin e resultado di e sí. Ta esei nos ta bibando den dje. Leinan di konsenso ku no a funshoná. Den e proseso di nòm a siña konosé e manernan akí mas di serka. I mi tin ku atmití, un di nan ku mi konosé i m'a konosé di serka ta Anthony Eustatius. Ful den e kayente di kampaña di nò, m'a konosé Anthony Eustatius na Marchena. Nos a maka mei, nos a kana barionan, nos a maka mei kosnan úniko ku mi no ta lubidá. Pero el a laga mi sa tambe kon leu e amor i kon grandi nan lucha lo por ta pa nan pais. Tambe m'a siña di rekonosé, no den solamente Anthony Eustatius, pero tambe den Chester Peterson i tambe den Pepi Sulvaran. Anto ta lamentabel awe pa esnan ku no sa i no ta vòlg tur dia e lokualnan ku ta sosodé den nos pais, komprondé di unda e orígen di lokual awe ta bai akontesé djaweps otro siman den salanan di korte, ocho ora i mei di meinta, ayanan na stadhuis. Chester, Peppy ku Anthony ta wòrdu kehá dor di seis otro abogado, sinku di nan oropeo hulandes, anto un señora ku mi no sa presis di unda e ta, pero seis persona ku mesun profeshon ku Chester, Peppy i tambe Anthony, ku a disidí di keha e tres abogadonan aki pasobra nan no ta eens ku nan ta papia di MC Tromp ni tampoko un wes ku yama Wes Meinse di e forma ku Chester, Peppy i Anthony ta ekspresá nan mes di nan. Anto dor ku nan no gusta ni e tono ni e vocabulario, ni tampoco e contenido di e historia cu nan ta papia riba MC Tromp y e wes aki, nan a entrega un keho contra di e tres abogadonan aki, Chester, Peppy y Anthony, na orden di abogado. Ante keho aki, riba un dia, par di luna pasá, na Avila Beach Hotel, ora e orden di abogado a sinta ku tur nan miembresia òf mayoria miembresia tabata tin un voto. Ante mayoria a vota pa e proseso di e keho di e seis abogadonan aki kana nan kaminda i finalmente yega na lokual ta bai akontesé dia diestres di novèmber awor den salanan di korte. Un Raad van Toezicht a wòrdu yamá in het leven, na bida, Anto e tres hendenan sintá den Raad van Toezicht awor ta bai husga esakinan, e keho. Pero no lubidá ku e seis abogadonan ku ta entregá keho kontra Peppy, Chester i Anthony, nan no gusta e tono, e vokabulario, e kontenido di historia ku Chester, Peppy i Anthony ta papia riba MC Tromp I e wes mense, ku por sierto, p'esnan ku nunka no a tende Peppy papia over di e geval di e wes, lo siguiente. Un par di aña pasá, basta aña pasá, Peppy Sulvaran, Eldon Peppy Sulvaran, sintá den su kantor akinan na Kòrsou, Su kantor ta haña un veredikto di korte di Sint Maarten, kaminda wes Meinze, e wes en kuestion, ta bisa den e veredikto, e ta sentenshá señora fulano de tal pa, I don't know, ehèmpel, tres aña di prizòn. Anto ora Pepi ta drei e blachi, anto ta weta e veredikto, e ta lesa ku e wes ta bisa ku e abogado di e señora sintá den sala den korte na Sint Maarten tambe ta tei presente pa pa pa. Pero Pepi n'e momento ei ta realisá su mes ku tin un kos ku no ta bon. Paso Pepi ta sintá den su kantor na Kòrsou. Ante veredikto ku ta drenta via fax di kantornan di abogado na momento ku un veredikto sali, grefi di korte ta manda pa tur e abogadonan e veredikto, e ta konstatá ku tin un kos robes. Ante ta bati alarma, shonnan e vònes. Esaki no ta klòp. Mi no ta na Sint Maarten, mi ta na Kòrsou. E veredikto no ta bon. Tin un kos ku a bai robes. Shonnan, pa mi hasi historia kòrtiku, pasobra pa mas ku mi ta kere mi sabe, mi no por kaba di ferter awe te ainda ku un wes ta falsifiká un veredikto. E veredikto di e señora awe ku Pepi haña den su kantor di fax na na Kòrsou i e tabata sintá den su kantor na Kòrsou, tabata un veredikto di tres siman pasá di otro un hende ku e wes gewoon a kambia e blachi di dilanti pega ku e kontenido di esun di tres siman pasá. Anto kla p'e hende ku kastigu di añanan di prizòn. Anto Pepi a gara e wes. Pepi a wòrdu yamá dor di presidente di korte e tempu ei, e korte antiano, pa entregá e vònis ku e tin. E di ku e presidente ku e por entregá esun ku e tin. Pero e por garantisá ku tin mas kopia si. Pepe a e yamada tambe di Prokurador General pa wak kon por a solushoná e problema. Shonnan, na final nan a instalá un komishon, ante e komishon a bin redundá ku e konklushon ku tabata tin un problema den IT ku si Pepe Eldon Pepe Sulvaran por a biba, Ku e resultado ku nan lo buke koki ku ta tin un problema den IT den korte na Sint Maarten dor ku p'esei e vònes a bin alterá. Eldon Peppy Sulvaran no a chupa e premio. El a bisa nan e wes aki tin ku bandoná salanan di korte i e no por traha den e korte di Antias Hulandes su sistema. E wes aki ta falsifiká vònes konsientemente. Shonnan, na ku e wes aki but'é riba un avion pòste Hulanda. Te ku poko dia ei, Eldon Peppy Sulvaran a drenta salanan di korte na Kòrsou ante el a tope e mesun wes di un par di aña pasá ku tabata falsifiká veredikto Sintá ta dikta sentensha. Anto i nan, Peppy, Eldon Peppy Sulvaran, a bolbe ekspresá ku e kos aki no por. Kiko nan a hasi? Nan a manda e meneer un par di aña Hulanda, nan ke mende kos ta fria, nan ta lubidá. Un dia e meneer ta bin bèk. Shon nan, e meneer aki no a paga su kastigu. Probablemente el a bai Hulanda, el a sigui traha normal. Probablemente el a sigui hasi lokual e ta tin kustumber di hasi. Tur fin di luna kobra, pero e no ta traha su trabou. En ke lesa? E ta duna hende kastigu, anto so be it, e no tin kunes ku bida di hende. E no ta husga a base di feiten. E ta kue verediktonan bieu hasi nan nobo pa abo su yu, pa abo su kasá, pa ken ku ta. Gewoon sinta kastigu, siendo ku eigenlik e kaso no a wòrdu analisá. Anto nan a gar'é. Anto nan a ekspresá nan mes over di esaki. Aparentemente seis abogadonan, sinku di nan, nos a komprendé, hulandes oropeo, ku no ta biba. ku e gevoel ku nos, hopi di nos yu di Kòrsou tin pa nos pais. Pasobra ora nos a tende tipo di kos aki, nan nos bute asina aki. Ku tabata ta un wes yu di Kòrsou, e hulandes lo tabata ke pa e sinta i e paga pa su kastigu. Nan lo tabata alang blei di bute un banda anto saka un apel putrí for di den e makutu fresku. Asina nan lo wak e. Awor aki no, nan a wak asina aki. Concha le abogado ei a buta asina tantu preshon un par di aña pasá, nos haña nos ta manda e meneer Hulanda, nan ke men lag'é bin bèk despues di shete, ocho aña. Lag'é bin bèk normal. Anto ke a pasa? Nan a ekspresá nan mes over di e wes aki, anto e seis abogadonan aki no a gusta e kos, anto nan a entregá un keho. Shonnan, den un nutshell, t'esaki ta lokual djaweps otro siman, diestres di novèmber, ocho ora i mei di meinta, ta bai tuma lugá den salanan di korte na Kòrsou. Eldon Peppy Sulvaran, Chester Peterson i Anthony Eustatius ta bai wòrdu husgá dor di un Raad van Toezicht ku Eigenlijk na final di dia seis abogadonan ku a entregá keho kontra nan koleganan ke schorsan de por bida pa nunka mas nan no praktiká abogasia. Anto ta p'esei ami, Gerrit Francisco Schotte, ta hasi un yamado na abo pa djaweps diestres di novèmber 2014, ku ta otro siman djaweps, nos Hasi akto di presensha ayanan den Punda, na Stadhuis, pa nos duna nos sosten moral n'e tres abogadonan yu di Kòrsou aki, ku a studia, a prepará nan mes. Peppy tin 25 aña komo strafpleiter, Chester Peterson un abogado sivil tambe ku hopi aña trahando pa e komunidat aki, i Anthony Eustatius ku tambe Dunando di su parti, pero tres abogado cu a bay un tiki mas leu cu simplemente e trabou di abogacia. Tres luchador tambe p'e libertad di e democracia cu tin cu biba den e pais aki. E libertad di expresion, pero cu aparentemente ora bo papia riba cierto persona, bo ta haña bo cu e situacion aki. Ku koleganan abogado ta entregá keho, so eigenlijk nan ke pa bo vokabulario i bo tono i e hende ku bo ta papia den dje, riba dje, tin di nan bo pensa dos tres bia promé ku bo menshoná nan nòmber òf menshoná algu robes. Maske tin sufisiente prueba ku nan ta e apel mas putrí den e komunidat aki. Anto esei t'e moral tras di e yamado pa dia diestres di novèmber awor, abo komo pueblo duna bo sosten moral ku bo presensha ayanan den salanan di korte i pafó, ayanan na Wilhelmina Park, un parke ku nos a drecha pa bosnan por hasi uso di dje. Anto den e kaso aki den e e proseso pasífiko aki djaweps diestres di novèmber ta un bon dia pa nos hasi uso di nos parke. Ayanan no el a mira pa nos kontra otro ochor i meinta wardando salanan pa habri i p'e proseso kaminda seis abogado ta entregá un keho kontra Eldon Peppy Sulvaran, Chester Peterson i Anthony Eustatius pa motibu ku nan no a gusta kon nan a ekspresá nan mes riba MC Tromp i tambe e wes Meinse ku ta falsifiká veredikto. Esei ta e kaso ku ta bai wòrdu husgá dor di Raad van Toezicht. E, anto, si nos no tin lomba di otro, ta ken tin nos lomba mañana? Tres, si ami por kuida bo, anto mi no ta sinti den mi alma i mi kurason ku lokual ta pasando ku e persona otro ta inhustu, ta ki dia lo bo sinti e sosten di bo yunan di Kòrsou? A yega e momento. Yunan di Kòrsou, laga nos marcha bai Punda. Nos kontra otro. Hinka nos auto den parkeerplaats, paga nos parkeer garage, kana bin Wilhelmina Park, warda ocho ora i mei bati pa nos drenta sala. Anto den sala nos mustra nos sosten n'e tres abogadonan aki yu di Kòrsou. Ta p'esei fe den oranan di atardi awe tambe nos a kuminsá share e lokual ku a wòrdu traha ei. Nan ke purba sera nan boka. Esaki no por. Bin 13 di novèmber na Wilhelmina Park 8 or di meinta i sostené nos yu di Kòrsounan. I bo ta weta tambe Peppy su boka di tape òf ku krus pretu, Anthony tambe, Chester Peterson tambe. Paso nan ke purba sera nan boka. Ante esaki no por. I nos ta pidi tambe tur esnan ku ta riba social media sigui share esaki. Konsientisá i awor aki atrabes di e programa aki tambe ku e verhaal den un nutshell, kere mi, por ta nos mester di dos ora, pero ami no por konta presis ku luho di detayes pasobra don i kurpanan djaweps awor en todo kaso lo defendé nan mes ante e Raad van Toezicht ku manera mi ta bisa bosan e seis abogadonan ke pa nan wòrdu kondená pa wòrdu di schors pa hasi nan trabou di abogasia. Shonnan. Nan ke eliminá nan for di e sirkuito di abogadonan praktikante. Esaki ta lokual ta sosodiendo i e motibu tras di esaki ta lokual ku mi a kaba di bisa boso. E abogadonan aki no ta kontentu ku e ekspreshon di e tres abogadonan yu di Kòrsou aki den direkshon di Emsley Tromp ni tampoko Wes Meins. Ta p'esei mi tambe mi ta bai inanan. Awe un periodista hulandes a puntra mi si ora bo ta kere ku mester tin separashon di poder trias politica komo parlamentario mi mi no ta bai entremeté. Shona, mi ta bai den e sala, mi ta bai a titro personal, mi ta bai komo parlamentario pasobra ora bo ta kere den un trias politica ken mas mihó ku ami pa wak si di bèrdat e ta funshoná, si òf no. I ademas, si bo tin ku puntra mi ku trias politica ta funshoná den e pais aki, mi ta bisa bo no, e no ta funshoná. Pasobra e pianan di e trias politica ta mete ku e otro pianan den nos trias politica. Ke men, nos ta bibando den un pais ku ta kompletamente alterá den e kuadro di e trias politica. Ta trata di eliminá, atrabes di podernan di hustisia, kontrinkantenan polítiko. I esei ta metementu ku trias polítika. Pasobra nan ke lucha kontra e poder di e pueblo. Shonnan, bo sa ki ta pasando den e pais aki? Ku nan tin miedu di e poder di pueblo. Ta p'esei tur e atakenan ku tin. Shonnan, magina bo, djadumingu inventá un historia rondó di beveiliging ku Nelson Navarro tin un aña i mei kaba rondó di mi persona. Tela buta nan. 6 di mei 2013 m'a wòrdu apuntá beveiliging pa nan motibunan di informashon ku nan tin. E beveiliging nei a wòrdu ataká dor di dos medio di prensa ku a inventá un historia ayera. Shonnan, parse ku no tin sufisiente novela na na televishon. No tin sufisiente novela. Nan a krea un novela ku no a eksistí. Shonnan, beveiliging djadumingu ku ta traha rondó di mi persona apuntá dor di e minister di hustisia aktual. Un outo a kore pasa den Lindbergweg, den kaya di sede di MFK, ta un di e lugánan ku tin, pasobra tin yen negoshi mas, anto tin sede di MFK tambe. Ante hende a puntra e beveiliging di Landsbeveiligingsdienst ku si tabata tin Aresto a tuma lugá den área di sede di MFK. De beveiliging a bis'e, No, no ta tin nada tuma lugá. E periodista òf ta fotograaf di ku el a tende esaki na radio ta p'esei e ta puntra. E persona a kontest'é afirmativamente, No, nada dje kos ku e ta puntr'é. No a sosodé. Kombersashon a kaba shonnan, e outo a sigui kore bai. Despues di un ora ku mi ta na beach ku mi famia, Pasobra ta djeinan lokual nos a bin hasi den 20 minüt na sede, nos a sali bai beach. Anto nos a tende ku un di e fotografnan di un di e medionan di prensa ku a arma un novela djaluna ei a post riba Facebook ku tabata tin un beveiliging di un parlamentario ku a saka arma riba un fotograf. Awel shonnan kua fotograf kua beveiliging? Esun ku a kontestá e meneer ora el a puntr'é ku si ta tin aresto tuma lugá na MFK anto ku a kontest'é no ku no ta tin nada dje koe a sosodé anto ku a sigui kore bai anto despues nos a bai beach anto nunka mas niun hende topa e fotograf. Esei ta esun ku nan a saka arma riba dje. Awor, ami no ta tei, paso nos tabata wardando bo dos outonan, e pickup double cabin ku e mini SUV, paso nos a kaba un un evento públiko na mini market Luna Park, kaminda for di dies ora i meinta te tres ora di atardi, nos tabata tin un tent pa abo por a pasa kumpra bo lòt. Ora nos a kaba ku e proseso ei, despues nos a bin tende djaluna ku e novela, e script dje novela a sigui wòrdu traha, mientrastantu nos niun no a partisipá den niun dje eventonan dje novela ei. Shownan, doño di un korant ku a bai radio bai gaña kos ku nunka su bida en por a wak pasobra en sosodé. Ademas, en ta tei. Ta p'esei ora nos a bai wak e korant ayera tardi, en skibi nada. El a papia na radio, pero e skibi nada. Bo sa dikon e skibi, Chris? Abo, nos ta wardando e fotografnan ku a kont'é ku tal kos a sosodé. Nan bai hasi nan aangifte. Bai hasi boso aangifte si ta bèrdat e kos ei a sosodé. Si ta bèrdat ku el a sosodé, bai hasi aangifte riba e polisnan. Di beveiliging. Hasi aangifte, por fabor. Mi ta kontra abusu polisial. Pero mi ta mas kontra di hende ku ta inventá abusu polisial. Awor mi a bin komprondé ku un di nan tin keskes ku kuerpo polisial. Pasobra e polisnan no ta lag'é subi plaats delict pa saka potrèt. Awor, mi no sa ku ta djei e kotanase Ku tin un guera, anto ta buska guera via di Gerrit Schotte. Shonnan, hasi boso trabou, stop di mete ku mi bida i mi trabou. Hasi boso kos ei banda. Stop di buska novela pa inventá kaminda no ta tin nèt nèt nada. Anto si tabata tin algu, shonnan hasi uso di bo derecho, bai hasi aangifte kontra e polisnan di Landsbeveiligingsdienst. Bo ta pasa serka mi, mi ta na bo su nòmber, su fam, su fecha di nasementu, tur kos. Òf bo ta yama Navarro puntr'el. E lo tin masha plaser di bisa bo ken nan ta. E punto ta, no kana inventá kos. Tardi òf trempan, no. Hende ku ta biba den mentira, nan dia, nan wega, nan number ta hunga. Shona no por, ta kisaki ta informashon a kaba. No tin nada di skibi riba dje, di papia riba dje na radio. Ke men, hallo. Notisia, Kana buska notisia no. Hasi e trabou di reportero, pero no inventá kosnan ku no a sosodé si. Maria, Kada ken nos tur sa ki impakto ta na final di dia ora tur dia bo ta inventá mentiranan na radio. Shona, Sa ki ta pasa? Hende ta stòp di skuchá bo. Nan ta gewoon kambia frekuensha. Bo ta wak e, ha? Ah, Chris? Den enkuestanan. Ta wak e. Radionan ku korantan ku no ta nifiká nul koma nul den e komunidat aki. Pasobra ta esaki ta e trabou ku nan ta hasi tur dia. Inventá kalumnia pa na un dado momento krea sensashon. Nos gusta sensashon den e komunidat aki. Pero no ta kos di tur dia si. Pero sensashon kaminda tin realmente sensashon, shona. Ah, bo sa ki ta sensashon? Hensley Bambam Meulens. Esei ta sensashon. Kos ku ta yena bo ku legria den bo kurason. Ah, un hòmber yu di Kòrsou despues di 27 aña, tres renchi. Champions. World Series. San Francisco Giants su batting coach. E kon ta sensashon? Kon ta kosnan ku ta yena nos komo yu di Kòrsou? Shonnan, awe un programa trobe spesialmente pa boso prepará, tirá for di un ángulo totalmente diferente awe. Let's let God back in our schools. Let's let God in our hearts. Shonnan, moral, konsenshi ta kosnan ku ta buta nos tur dia na momento ku bo tine di ta e mihó hende pasobra outomátikamente bo sa ki ora bo a trapa un hende eróneamente su pia i bo dispensa tin ku sali pasobra bo no tabata ment di trapa hende su pia. Ora bo no tin e konsenshi òf e moral ei, bo ta trapa, sigui bai kere ku nos ta bibando bon ku otro. Shonnan, un bonochi, danki un bia mas pa permití nos drenta den boso kas. Mi ta dispidí. Nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via Ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Reforma pa mihó Kòrsou.